nukuvuga umuntu adukwevye abakozi kosa rikomeye yaraje nka muri BMBC wofuma nkakuduha akazi mugabo ukahava ngaho uzi ko inzu twaguhaye ihure n'amahera ufise n'imiburiburi. Bakunzi b'ishamwe BMBC baramukije. Yewe nanga anye ni Kabira Shimira Imana umukozi wa BMBC haranga ha ku biro abanjejwe gisata kijejwe abakozi chef du personnel wa BMBC. Uwo mwanya atumina umuyobozi wacu tuvuye ku mashani kwa bikorwa bihari unaho tuje ngaha anye ku biro gutegura bijanye n'amadevi. Umuyobozi wacu aje kutuyagira kucerekeye amadevi kuko dukunze kubona rimwe na rimwe abakiriya bacu baza ngaha gukoresha amadevi ku biro hama bakagenda kazorinda ko bagaruka gukoresha kubandanya ibikorwa babateguye mugabo ntibagaruke bivanye nuko rimwe na rimwe bava ngaha bakoresha devi bakora devi yoba iri hejuru hama gahitamo uja kurondera abandi bafundi bakora ibikorwa bashatse gukoresha. Nico gihe naho kije ngaha anye bacakoresha abandi bafundi ugasanga babakiye inyubakwa zidatomoye zitameze neza zifite amahinyu uburyo bwaho ushobora gusanga bazisubiyemo zikabomorwa zikwaho kundi ushasha. Umwanya rero nasavye umuyobozi wacu ko dusobanurira ico gituma iyo nyifato igaragara. Murakoze. Ndakoze Claver. Nanje nitwa David Ntamakuriro. Abakunda gukurikirana amakuru ya BMBC ndazi ko banzi nkaba ndi umuyobozi wa BMBC. Yego ndanivuye ku chantier ahantu hatandukanye nyuma caje ngakora abari ko amakuru byo muri ko marakora hamwe n'ibindi nyene bikorwa ngaha urumva ni byinshi. Kugira ishirame nka BMBC ribeho ku imirimo myinshi rero ndakurikirana nk'umuyobozi igisata kimwe cyose ivyo kiriko kirakora ukuntu bipanze. Naho name nkawe uyobora abakozi ufise ukuntu bitunganya mugabo nawe wenda kenera kumenya ukuntu kirakora akazi kandi nawe urazi ko ngaha muri BMBC umuntu akora ibintu byose n'ivyo amakuru usanzwe uriko arabafashamo donc usanga hari ibibazo byinshi bisaba ko nzandaraba atari kwera mutabishoboye mugabo yuko ururimi rw'umwe rukama ifyufyu. Rero urambagije uti hari abantu dukorera amadevi muri BMBC hanyuma hageze tubabwiye duti tuvugane rero dusinya amasezerano yo kubaka amazu twisinze amadevi twakoze kabona umuntu aragiye ntagaruke. Bwa mbere ho abantu si beshi bishika gake cyane twege nka 90% y'abantu baca ngaha ibikorwa byabo turabikora ko ritanga service nziza kiretse umuntu aje kutonderamwe ibindi bintu mugabo umuntu aje kurondera ko tumukorera akazi arabona nyene ko muri environnement mu Burundi ikibanza cyacu twe turagica. Rero nta bantu benshi bakoresha ivyigwa ngaha muri BMBC hanyuma ngo basange boza guhakaza abandi kuko turafite departement igira ivyigwa no kwititeye imbere kurusha nyinshi ngaha mu Burundi ibintu kuvuga byo gutegura imigambi gushushanya kugira amasurgitire n'umwanya bitwara twenga usanga bitwara umwanya wa roko ugasanga hasi abantu babikora ni ibintu dufise aho tubikorera dufite n'ibikoresho dufite n'abakozi kandi benshi. Rero abantu bakeyi mu bacangaha keshi ni hariho ukuntu usanga tudahuza umuntu tukamukorera ivyigwa hageze aho twokumvikana ukuntu vyavyigwa tutakuvyubaka kuri chantier wa muntu agaca dukwepa tukazorinda ko agaruka tukamubura. Ingorane birihe yo biri kuri BMBC yo bamuciye amahera menshi canke oya ingorane ibiri ku muntu yanse gufata umwanya ukeneye kugira ngo inzu yiwe twitumbereze kuko kesho usanga umuntu araza tukacapura inzu uko yayitubwiye twegeye ducapura inzu tuba dufise abantu bafise mu mitwe ibintu badutumye bipfuza amazu bakeneye ideale agakura inzu kuri internet canke muzo twacapiye abandi bantu akavuga ati muze mungirire nkijya tukamubwira ati mugabi tukayicapu tukabiharura ati ndizo gutwara miliyoni 500 ni etage imeze ukuntu
we igihe yatubwira ngo muze mungirire nkijya we yarafise amahera mu mutwe yipfuza ko iyo nzu itorenza urumva we igihe yatubwira ngo tumugirire nkijya nzu yinaka yatuzanye igicapo yavuga ati yarazi mu mutwe ko mutwara nk'imiliyoni 300 canke 200 canke 50 canke 60 kumbi ico kintu yipfuza kirarengeye uburyo bwiwe uravyumva rero tuhe tugikorokeye ko tukagiharura twambwira amahera y'ukuri gitwara umuntu agaca ahunga wumvise ikosa si BMBC ikosa n'umuntu yaje kudusaba service hari hidone afise mu mutwe kandi atari umu-engineer kandi atari umufundi urumva rero uwo muntu yaduhaye igikorwa atadukonta ko muri vyose hari ivyo yipfuza kukwegerako sivyo ntiyakujya ko umuntu agiye kuburana muri sentare wiwawe yagizwa nk'ibintu wewe uba wipfuza ati ivyo ba vyose atsinde mugabo sentare iyo yagize ubutungane nyabwo ntivuga ngo nakashaka irabukuraho kuri natwe turi nko muri sentare ngaha cyane kujya kwa muganga ugenda kwivuza hanyuma ukavuga ati jengeye bampime examen generale bagapima uvuga ati ibintu byose ati sinsange ingwaye idakira mugo muganga gusanze ufise diabete canke ufise hepatite none ugira ngo avuga ngo nabwire idashaka akubwira iyangwara kugira ngo utangure kubaho wiyubara uzumare na kabiri sivyo zurambe wibane nayo urumva rero natwe abantu baza ngaha aye bagasha bivumbura twabageranya n'abantu baje kwa muganga hanyuma muganga babwira ingwara bagwaye bagashamwanka twege ngaha rero tukubwira ukuri tutitwararitse nimba ubikunda cyangwa utabikunda kuko tuvuze bitari ibyo ucuvuga ati sinya amasezerano muze kuvyubaka reko ayo mahera nyene none twabeshe tukaja tugenza gute kuko baje bandi bantu benshi ubona dukorera amashanti araza ngaha muri BMBC igisata cyacu kigira etude kigira ivyigwa kikamutegura umugambi hajya gihejeje gacha kimubwira ati nimba ushaka kuvyubaka departement yubaka ngaha ngijya nimuvugana ukuntu mugire kontra bacaye kubakira ataguye ubiza urondera amahera gusa nta simu uzogura nta bintu na bimwe we kujya mwabisinyarane dusanga bimeze kujya bitameze kujya muzosigana murumva bashavuga ati nahandi ndigwa raje nije muri BMBC bafise ababikora hanyuma nsubi nyuma kandi gatoyi igihe umuntu yanzu twasanze atayishobora ibiciro akaca tubwira ati yo ati igwa muri ayo mahera aravuga ati hoya je amahera napanga 1,800,000 canke 70 ingahe gerageza ukuntu munonderera inzu rero ivyo mbere nanifuza ndabihevye ndabona birandengeye ihuza nayo mfise abahinga bacu baca bisubiramo nta mahera musaba nukuvuga umuntu adukwevye abakozi kosa rikomeye yaraje nka muri BMBC wofuma nkakuduha akazi mugabo ukahava ngaho uzi ko inzu twaguhaye ihuye n'amahera ufise n'imiburi ukatwemera ko duhindura inzu yawe tukayihuza n'ibiciro none tugwete inzu yawe dutwara 500,000 ugaca uhunga ukaza kurondera andi afundi baguhenda kubera abo bazi yuko naho bavyano atabafatira arabi wanyu canke donke bo batacu bagira natwe tukatashaka kwita mu bintu n'ivyo kuko tuzi ko twege tukorona ibintu cudufata rero wapfuma ucu tubwira ati banda mu mpindurire basi ndabakoresha kwidigwa gusa hanyuma nde mpundi muntu akazi mugabo nzi amahera inzu kizohera nuko rero sinduko ari kibazo wombaza murakoze muyobozi kuraho nyina ashaka kongera kubaza ikibazo cerekeye abakiya bamwe baza ngahanye gukoresha ivyigwa hamwe n'amadevi mugabo ntibashime yuko tubandanya tubakira amazu yabo hama bagaha akazi abandi bafundi mu nyuma abafundi bakoreye inzu gasanga bayubatse nabi n'ibintu bitagoroye bitari ku murongo mu nyuma zaho abakiriya bagaprefera yuko bosura kwiturishira mu BMBC bibubakire neza ayo mazu nashaka kwaza mbega mwico gihe umuntu maje kumwubakira bigenda gute haramwe uruhombo cyane ntarubamwe urakoze no kubadusha ikibazo wewe warambwiye ngo munyamba tubazimba muri BMBC yego abo bantu bakeye dufata ko badashika numwe kwijana
baza ngaha hanyuma ntibashimiye ko tububakira amazu twakoreye ivyigwa. Ubwa mbere umuntu afise uburenganzira bwo kuza muri BMBC akoreshaho ivyigwa gusa agaca yigira, kuko hariho n'abantu bakoresha ivyigwa hasigaye nk'imyaka 2 ngo aze yubake bakeneye kumenya amahera borondera kugira ntagume yitegurira mu bintu biri abustre. Akavuga ati reka nje muri BMBC ko arabahinga bankoreye etude y'inzu ushaka hanyuma amenya amahera istwara nce ndarondera nzi ko azokwira. Ni kuvuga hariho abantu rero tutubakira kubera kandi hatabaragira ko bubaka, kuko hari umuntu agaruka haciye umwaka akaduha ibikorwa vyiwe twaragize etude tukavyubaka kubera ko ari isugana. Ariko hariho n'abandi bagenda kurondera abandi bantu bodusubirira kubera imvo zibiri nakubwiye. Hari abafundi bamwe nabo barabayenjere canke abandi bantu bobo bakubwira bati jewe nta mahera gusavye yawe ngurira isima n'imisenyi n'ibiti n'ivyuma nubaka inzu yawe uzazurampimba ku kwezi uzazurampimba ku kwezi sivyo. Abo bantu rero bobo barankoswa akazi kuko nyene nzo cayumvira ati ko arije nzovyigurira ngira nzokunguka. Urumva aho kazi twansenga gukora twebwe wa muntu agaca gakora azi yuko kubera wowe uvuga ati inzu naho uzogera kuri dari ya mbere gaca amahera aduherana. Urumva ujya muntu azobazi ko amahera yampaye ngo ndamucungire ndoca nigira niyakenera azosubiramo akazi canke azakanyi. Abo bantu rero nibo bamwe iyo umuntu avuye ngaha muri BMBC kwa twe nidukora uko twege uduha amahera tukaguha ibintu twavuganye, nta musenyi tugutuma, nta garavye tugutuma, ntitugusaba ikintu na kimwe. Abakiriya bacu barabizi, ni naco gituma baduha akazi twege muri BMBC. Barondera i service professionnelle ituma umuntu yaduhaye akazi adasubira kwitwara ikintu nteko arubaka, araba gusa ko ku mafoto no kubiki nka bari hanze canke bari ngaha akahaca avuye ku kazi ko bihenu cyangwa gatuma umuntu. Rero abo bantu bobo rero bitameze uko, bobo naho baguhenda bahenda umuntu bagomba kubakira, bo baba bazi ko bitazobakurikirana. Hariho n'abandi bafundire bamwe banahenda nyene kibonanya umuntu agomba bahakaza, kuko batigera bapatana canke batigera barangura akazi nk'uko twe tubigenza. Biragoye ko bigera bamenya amahera nyakura amazi atwara. Ibiciro twe dutanga biba ari ibiciro by'ukuri nk'abantu bavyamamwe. Umufundi yamagurirwa ibikoresho na bashebuja na bayinabuja, hari gihe atabazi nabo nyene amahera nyezi n'abadatwara, sivyo? Rero uwo mufundi kesha akazi izobona bagataye hagati, wa muntu akaza ibintu bavyononye muri BMBC. Keshi turanka kubandanya ubuzi abandi bantu batanguye kandi nyene kubaha twari twarabonanye bati vraiment waciye ngaha uranka ko tunadiskita ucuragenda ngiye kurondera ngo abandi bantu nkuko umenga ibikoresho babigura mu kirere ntakozoda kubandanya. Uwo dusanze kavyononye cyane tukakabandanya akazi. Hariho n'abandi amaze kubikoresha ku bandi bafundi akabona amahera yararenze amatwe twaraharuye, kubera twe tuba twarabiharuye twarabiranguye twe turi hata tugakora cyane amahera y'umuntu tugakora ibintu byinshi ku mahera make. Mugabo umwe abazi yuko abakozi bahembwa na inabuja na shebuja nisimigurwa, wavuga ati nimikore uko mushaka sigenda bahemba uko n'ukuri ndiko ndavuga. Irifoka abantu bubaka bakumenya twege abantu baduha akazi nta kindi kintu ushaka kubasaba atari kwashikiza ibintu baduhereye amahera. Mugabo hari abandi bantu uha akazi ukabahembera gusa ico no kwita ubuhinga bwabo, ibindi byose ukimenya kesha amazi arazimba kuko urumva uhomye amahera ku yandi. Twe duhemba nk'abafundi, mugabo hari handi hantu uhemba abafundi, umufundi mukuru nk'umenjeniyere canke wundi muntu yemenyereye ukanguruka yema n'abafundi kabiri. Urumva rero abo bantu ibikorwa uko vyogenda kose baba bakingiwe bobo cyo kimena twebwe ntacu uzobagiriza na kimwe. Bavuga ati ni wazana amahera mu mufuko uje guhemba abakozi, ni wagura isima umuntu yayishunga yari wiwanyu ntarakimbaza nimba bidakwiye uzorondera ibindi. Ariko twe tukubwiye ngo inzu gende kwidari bishiye vyanka wocu uvuga ati ngiyi kontra twavuganye nibi polisi ifata bajyana ushira mu gasho. Uravyumva hari amakosa rero mu byo kunegosia tutokora twege ko bica bigaruka. Rero ikivyerekana ko twe tutazimba ba bantu keshi bagaruka umwaka uheze batumye abandi bafundi baba barabonye ko ibiciro amazu yaguye ko vyari birenze kure niyo ibyo twege twe twarabahaye,
gaca aza kutwinginga rero ngo tubandanye akazi abandi yari yarabahaye kubera yabonye ko icyo byacu c'est plus que réaliste, n'est-ce pas? Byose byerekana ko ntituzimba kuko icere ko tutazimba abakiriya benshi baca ngaha amazu yabo niko tuyubaka bakeyi bagenda ini parti nini iragaruka kudusaba ko twobandanya amazu yabo bamwe tukanka abandi tukemera bivanye n'ukuntu usanzwe ibikorwa byabo byaragenze ngiragaragaza kugura neza rero aho nyine shaka kugira ko abatekinisi baducerekeye abantu bipfuza kuzokubaka bafite umugambi wo kubaka nizihe mpanuro mwabatekera ku buryo bwaho tazogira ingorane mu kubaka izo nyubako zabo impanuro no batekerera si zindi umuntu aje muri BMBC je nabisubiyemo aba yinjiye ahantu hari abafundi beza babigize umwuga umva karave yego aba yinjiye ahantu hari abafundi beza babigize umwuga uko mbere iminsi haca tuko turakomeza entreprise mu bisata byose haba kuvyo karite dukora haba kubijanye na n'ubuhinga gutegura ivyigwa burya nk'ibyo gutegura ivyigwa mubonye narabivuga ho twateye imbere cyane mu byo kubaka amashati tuko tatera imbere tubaka materiye kugira abakozi bacu ibintu byinshi dukoresha tuvyihingurire nta muntu akwiye kuza ngaha kubera gakuku canke kwivumbura ngo habe tutamwubakiye inzu canke kubera kumviza amajambo ya hehe twege nayo ikintu cyo twononekara na twogisubiramo tutakugoye twebwe kuko urumva twakoze amakosa mabi akomeye turi entreprise panze birinze bishika il faut que dusibisa les conséquences muravyumva ntiminashika keshi rero umuntu aje ngaha naze yiteguye tumugirire ivyigwa twitegeje ivyigwa ntaduhende mu makuru aduha tugiriye inzu irengeye ivyo ushoboye ukavuga ngo BMBC ngo iyo David bampaye ngo siyo ngo genda handi bayinkore kuri make urumva ubudatomoye twege turi biro d'études mu zambere ngadi ushaka kuronka ibiharuka vyizigira ko bizomara akazi ugomba ukore ubonye bidakunda dusaba ko tugusubiramo duhuze n'amahera office urumva ni wivumbure n'umusi numwe kuko abativumbura ntibicuza kuko urumva nabivumbura baragaruka hanyuma iyo tuko turakora ibikorwa niho hanini ucubona rero ko wahuye na entreprise ya vrai iyo uri kuraduha amahera tuyatunganya tutari kumwe ukabona ntibidoze ucuvuga ati bajya abantu ukabona abantu sasa ijoro bariko barakora ucuvuga ati kumbe bajya abantu ni bavre bahaze tubagirira ivyigwa twitonde tunegosie nayo bamezi ntibaze bagaruke kuturondera ibintu byabo yaramaze kwononekara kandi baciye ngaha kandi tuguma tuvuga urumva hariho n'abantu mbere ncambwira badukwepa bakamara imyaka bakurikirana ibiganiro byacu hanyuma bakazoza bagaca barondera abandi bafundi bakaha ibikorwa ibi turiko turavuga vy'ingorane bimaze gushika amashante yabo ukadone kara telefone ngo ngira mu ndabere shante hari yabigeza hana ngo muyimbananirize ingorane zibari izihe ni ibinyene umuntu yase kudukoresha anatwikeka kuko nta makuru menshi twega tuvuga nabi kwa ntaduha akazi abantu benshi turumvikana nta n'umukiriya n'umwe dupfa ngo yaduhaye ibiri amahera muri no myaka 10 ngo ntibyakozwe neza ni naryo banga dufise naryo gituma abantu baduha akazi twega ari benshi bavuga bati nibereye mu mangazini yanje nibereye mu kazi nibereye muri ministere ndi muri Amerika ndi muri Australia nimba hari abantu mu Burundi shora kurikira amahera nkuko bagaca banyubakira ibintu twavuganye nk'abakontoroye kandi sinitegeko nzobabura canke ko bazokora igice ndabaye akazi sibyo kuko ino n'umuntu yakwa kuduha akazi akaza gucengetera mu bindi binywabi akazoza agaruka barononye ibintu vyiwe waza amahera gukosora ibintu vyononekaye kesha bari menshi gusumbya kuvyubaka neza bikeba mu kuzimu iyo umuntu yase kuduha akazi amahera gukosora ibintu bononye keshi dukoresha amahera arengeye ayo twari kumusaba kuva mu ntara abantu bashaka kudukoresha nibaze kuva mu ntango dutegurana umugambi tugira ivyigwa tugira amadevi tugira amakontra tububakira amazu yo kuva mu ntango gushika here kuko twebwe naho byoshika tukihenda twebwe ntibazotubura iyo twanyikiye urumva turi abanyamwuga kujya nabandi babwira barabiza baduha akazi nivyo rero
murakoze muyobozi, ndabashimiye cyane ku siguro mutanze. Hamwe nkabwira abakiriya bacu amajambo avunaguye ikibwiga n'icumba, nibagerageza batohoza aho baja gukoresha ivyigwa naho bubakisha hariho yiturusha hamwe BMBC kuko rirashoboye impande zose, haba mu gutegura ivyigwa, mu gukora amadevi, mu gushira mu ngiro ibikorwa vyabo, hose usanga ari ibintu bitomoye. Murakoze nawe iyo mwubatse mwubake neza.